Ahí subimos a cortar leña. Se tiene que hacer en el día, bueno, más temprano, am, porque como a las 3 baja el sol, entonces ya cuando se va el sol, pues ya no puedes andar allá afuera en el bosque a oscuras porque en primera no se ve nada, en segunda empiezan a salir animales peligrosos. Entonces mejor estar ya en tu casita y pues por eso uno se previene temprano.